Halo? Ya. Masih adakah engkau di situ? Lantaran RRI Radio tanggap bencana COVID-19. COVID-19. Harus terus berjaga-jaga dan waspada. Indonesia menuju kehidupan tatanan baru. Kita mo bilang dulu pa ngana. Apa tuh? Ini ada berita. Ini pembukaan rumah ibadah. Ini masih mo tunggu surat edaran dari Bupati Minahasa, khususnya Minahasa ini. Oh, khususnya Minahasa. Ini kata, hasil rapat pemerintah Kabupaten Minahasa dengan Forum Kerukunan Umat Beragama serta Forkopimda Minahasa. Jadi ini asisten pemerintah dan Kesra, Pak Denny Mangala bilang, untuk saat ini para pimpinan di semua rumah ibadah sudah bisa mempersiapkan sarana dan prasarana sesuai dengan standar protokol kesehatan COVID-19. Misalnya tempat cuci tangan, toh. Tempat duduk harus jarak 1 meter, 1 meter setengah. Jangan lupa tu tampa cuci tangan di pasar kemarin bersati. Iyo. So pe basate tu tong mar kosong de pe aer. Kosong. Baru dia perhatikan ketersediaan termoscan. Atur itu jarak tampa dudu, wajib menggunakan masker. Jadi, ini kata untuk mendukung rencana pemerintah Kabupaten Minahasa, dorang bagikan masker kepada masyarakat Minahasa sekitar 200.000 masker. Udah banyak sekali. Pak Denny Mangala bilang, "Pak Denny, apakah aku dengan Utu mo dapa?" Pantas Ibu Maya ada di Utu lia ada pake masker bagus. Jadi kata, ini masker ini kalau so habis pake dicuci, dapat dipakai kembali. Iya, kalau so kering, bukan basah toh. Masa pake basah-basah ngana. Baru ini akan disebar ke 270 desa dan kelurahan di Minahasa. Mantap. Pak Denny, jangan lupa kalau ada sisa dua biji. Ingat, saya dapat. Karena saya masyarakat Minahasa. Oh, betul. Karena kita Winangun Minahasa. Iya dong. Emangnya kenapa saya? Selamat pagi, Tin deng Utu. Selamat pagi. Shalom. Shalom. Ini dia mo bahas tentang, oh, boleh, masih berkaitan. Masih ada kaitan. Kemarin kita ada pigi pasar, Jengki, Bersati. Kita lia itu penjual-penjual samua nyanda pake masker. Betul. So pandang enteng samua kalau boleh diadakan sweeping masker, bukan cuma oto ja dapa sweeping, supaya le kasiang ni COVID so nda tersebar ka sana kamari. Betul. Dari Cici Diwania. Betul itu, Ci. Ci, ini mudah-mudahan Pak Wali Kota Manado, Pak Wali Kota ja badengar acara ini. Iya. Pak Wali Kota badengar, kong Pak bikin aturan di pasar, Pak. Banyak yang nda pake masker. Kalamaring bukti torang pe reporter ada pigi. Langsung meninjau langsung, kong kase laporan. Itu nyanda pake masker depe pedagang-pedagang justru. Jadi musti bagitu kok, sebenarnya musti ada depe efek jera. Itu no. Itu le da kase maso pa Pak Kapolda. Pak Kapolda, bagaimana kalau ada sweeping masker bagi pengendara yang tidak pakai masker? Dia beking rupa depe efek jera, kong so turung, kong suruh basasapu. Kalau dia nda mau basasapu, sweeping 250 ribu. Mar sekarang bagini, kita mo tanya pa ngana. Pada waktu dia lewat di pos, dia pake masker. Iya. Setelah ta lewat pos, dia buka ulang tu masker. Nah, bagaimana? Nah, itu kurang terserah pa dia, no? Nah, berarti dia nimau sehat. Berarti dia suka tajangke. Berarti dia pe dalam hati udah tidak menjamin, sayang. Susah kalau punya pemikiran bagitu, tidak menjamin, sayang. Kase hilang itu. Iya. Ini, selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tin deng Om Utu. Yuk. Sudah jo baca ta pe nama, eh? Oh, iya, nyanda. Kita di Pinasungkulan, perbatasan Minahasa Tombariri. Cuma mo tanya, kita pe ade kerja di Manado. Kong dia mo pulang ke Tanawangko, kong kalu dia cuma mo iko babale, mo pake surat sehat le. Kong kalu sapa yang nyanda iko aturan, nda badengar, kase ketegasan jo. Kase denda jo, karna skarang banya orang yang masih kumabal, supaya dorang kapo. Enta Tin mo tanya le, sadiki le. Berbage tu BLT, mar tu nama-nama penerima, dorang so baca kalamaring sore. Oh, bagus. Kong apa boleh salah satu penerima tu bantuan depe bini ada tugas di pemerintah Meweteng, mar depe laki bakerja di kehutanan. Kong dorang ja trima gaji, apa boleh? Boleh. Deng ada le tu pala pe anak blum kaweng, blum ada kartu keluarga, da dapa tu BLT. Sedangkan ada tu keluarga yang so kaweng, kong cuma da mancari di luar, dorang nda dapa. Sedangkan masih terdaftar di desa. Bagaimana itu dang? Cuma itu jo Jadi bagini. Nimbole itu, Tin. Itu sebenarnya aturan-aturan seperti itu nimbole. Nimbole. Jadi nanti kalaupun lurah, kuntua, pala ada kase pa dorang, nanti jo dorang pertanggungjawabkan, no. Iyo. Karena kan ada tu, apa ini, KPK. Iyo. Ini, KPK mo periksa ini, bantuan-bantuan ini. Jadi musti hati-hati dengan menyalurkan bantuan, musti hati-hati. Kalau salah salurkan itu, ya sudah. Iya, orang tanggung jawab. Ya, nanti dorang yang bertanggung jawab, gitu. Pagi Ober, Om Utu dan Tante Tin. Selamat pagi. Kita ada usul untuk petugas yang jaga di pos Citraland, supaya tidak terjadi kemacetan, bagaimana kalau itu pengendara motor diperiksa tersendiri jalurnya dari Lenda di Pineleng? Iya. Setuju. Setuju sekali. Iyo. Jadi sama deng mo tambah bensin dang. Motor sandiri, Iya, oto sandiri. Supaya nyanda terjadi kemacetan. Betul. Itu musti itu kase sandiri-sandiri supaya lancar. Kong jangan cuma berapa tu alat-alat yang memeriksa. Kalau bagus lebih banyak. Se banyak. Di mana-mana jo pos yang rame, di situ banyak petugas. Sana di Abri Menda bilang tadi, mo kase banyak itu petugas supaya nyanda macet. Kalau pa kita situ di Widang banyak sekali. Mo tanya, kalau orang Minahasa maso Manado pake surat sehat, nyanda. Cuma surat keterangan dari lurah atau dari instansi. Kalau Manado ke Minahasa, pake surat sehat. Surat apa itu tadi dia bilang? Keterangan dari lurah. Pokoknya dari puskesmas. Itu Minahasa. Deng mo tanya, kalau tu sopir-sopir oto besar dang sama deng ja bawa truk keluar kota, kira-kira dorang itu pake surat apa? Soalnya kan so kaluar kampung, kiapa kang sampe ja lolos? Mungkin ada surat, so, no? Ada surat. Deng cuma mo bilang, sering kita lia banyak-banyak orang di tampa olahraga di lapangan Tikala. Meskipun untuk kesehatan, mar kita lia tata kumpul banyak orang, lebih bagus ada penjagaan di situ. Betul. Makasih. Nah, di situ kan lapangan olahraga. Kalamaring malam, malam Minggu, banyak sekali situ ada olahraga. Itu, no. Maksudnya biar dang tampa olahraga, musti ada jaga jarak. Jangan terlalu banyak dang orang, musti ada petugas. Iyo. Apalagi di situ kan, coba kote kan apa bilang Papa Hani kalamaring kan Kasat Pol PP. Tanta Tin, Om Utu, kita babale, boleh toh? Boleh. Kita cuma mo kase saran, kalau petugas bapriksa, jangan cuma ja priksa yang dudu, yang tampak kelihatan, khusus yang bawa mobil. Tetapi perhatikan juga di bagian bagasi kendaraan. Jangan-jangan ada yang sengaja diusupkan karena takut diperiksa kondisi tubuh, kita tidak ada surat keterangan. Oh, dia pe maksud periksa bagasi. Jangan so mo dekat di tampa bapriksa, karena dia ada surat, dia tidor di bagasi oto. Iya, jangan. Boleh juga, boleh juga. Tadi ada petugas tanya pa kondektur, "Apa ngana muat?" "Nangka." Ih, setelah dia bajalang, "Ih, kapa ngana bilang nangka?" "Ih, depe nama nangka kwa." Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Soal pembatasan, sebaiknya persyaratan sama, baik Manado, Minahasa, Minut, dan lain-lain. Iya. Supaya setiap keluar rumah dokumen selalu dibawa. Supaya jangan sampai bilang belum menjamin, sayang. Iya. Dari Pak Sagai Kota Bitung. Betul itu, Pak Sagai. Belum menjamin, sayang. Sekarang serta orang mo tanya, dorang itu dong pe jawaban. Iyo. Padahal nyanda kapo-kapo, eh. Selamat pagi. Selamat pagi. Kita om deng tanta yang paling gaul, sekedar usul, untuk perbatasan Kota Manado kalau boleh 24 jam memang harus dijaga. Iya, betul. Karena tengah malam sampai subuh mungkin masih ada yang ba kaki gatal. Kita pernah usul ke pemerintah Kota Manado, kalau boleh optimalkan tenaga kesehatan dan relawan. Sisir setiap rumah warga minimal untuk periksa suhu badan. Kalau mendapati di atas 35, catat nama jadi pengawasan. Terima kasih. Betul. Dari Randi di Manado. Nah, ini untuk menghindari tu OTG. Usul-usul ini. Usul, banyak usul, iya. Pagi tim Baober, Tanta Tin, Om Utu, dari Om Boy, driver online. Oh, Om Boy. Untuk tanggal 10 Juni masuk Kota Manado, surat keterangan dari lurah atau kuntua di luar Kota Manado so lebe bagus, mar orang yang di dalam Kota Manado musti taat. Kaluar rumah musti pake masker, jaga jarak, rajin cuci tangan. Untuk tong air for cuci tangan, harus dikontrol. Jangan cuma ada tong mar air tidak ada. Tidak ada. Mohon pala bijaksana, itu semua for torang warga Manado pe kesehatan. For tim Baober semakin jaya, digemari oleh warga pemirsa. Amin. Oke. Jadi ini. Jadi betul kata itu Om Boy bilang. Jadi semua torang perbiasakan, online ini. Perbiasakan torang pe hidup ini dengan sehat. Harus hidup teratur. Cuma kwa mo pake ke sana masker kalau mo kaluar rumah, Tin. Ah, cuma ngana pe jare dua ini kase gate ke sana, gate ke sana. Pake itu. Karena susah kwa. Terlalu lama. Shalom pagi Om Utu, Tante Tin. Shalom, shalom. Salam sehat. Yo. Torang dukung jo pa program supaya ini virus musnah dari muka bumi. Betul. Jangan kumabal, kong torang cepat pulih dari virus. Dari Lydia di USA. Betul itu. Jadi memang masukan-masukan itu bagus-bagus tuh. Iya. Pagi Tin, Tante, Om Utu. Pagi. Shalom. Shalom. Ini dari Om Bapak Tuan Hans di Manembo-Nembo, Bitung. Bapak Hans. Di Pasar Girian Bitung, 90% penjual dan pembeli tak pake masker. Jarak dekat sekali, kaku. Kalau orang sakit, cukup jo keterangan dokter. Terima kasih. Oh. God bless you. Ini memang rupanya di pasar-pasar. Iyo, kebanyakan di pasar, di tempat-tempat umum yang ndak ja pake. Itu memang sebenarnya kok itu di saat itu petugas-petugas Satpol PP dikerahkan. Kalau kita pe cucu dia so tahu, kalau mau suruh biar cuma di tetangga. Iya. "Juan, pigi sana." Dia bilang, "Mana dang masker?" Masker. Dia so tahu begitu. Iyo. Pak Ahmad, pagi Tante Tin, Om Utu. Selamat pagi. Maso Manado so pe susah do, lebe gampang maso sorga. Depe maso Manado gara-gara tu orang-orang kapala batu. Tu orang-orang kapala batu itu kwa so pasti hidop di dunia. Jadi kase biar jo dorang itu corona gigi supaya dorang rasa sedap atau nyanda biking pusing. Cuma masih biar sehat sangat. Dorang semua baik se apa? Iyo, Fatima. Jangan, kalau kase biar dong musti jangke pa torang, dang. Kase efek jera sebenarnya supaya dorang patuhi itu peraturan dari pemerintah. So menjamin itu, sayang, bahwa itu akan tajangke. Selamat pagi, Tin deng Om Utu. Selamat pagi. Boleh tanya, kita kerja di salah satu perusahaan, setiap minggunya harus ke Manado. Jadi setiap ke Manado harus minta surat keterangan lagi. Terima kasih dari Adi Bitung. Adi, minta di tempat tugas bahwa Anda itu bekerja di sini. Iyo. Jadi cuma itu tu pake tiap hari. Iyo, kong minta ini surat keterangan dari kelurahan. So nda perlu ka kelurahan kalau ada surat dari, surat dari instansi. Keterangan instansi. Pagi, Ba Ober, Nando babale ulang info saja, perbatasan Manado ada yang nda jaga. Dorang nda jaga di Jalan Patung Soekarno, lurus ke arah Ring Road 2. Iya. Kong baputar ke arah Transmart. Makasih. Oh, di ke so mulai besok, so tanggal 10 besok, Tin. Mar sebenarnya di sudah kemarin-kemarin kan penjagaan. Dari tanggal 4. Iyo. So mulai sebenarnya. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Mau tanya, kalau mau buat surat sehat di mana? Dengan Pak Agus di Tondano. Surat sehat di puskesmas. Di puskesmas. Kalau ke puskesmas lagi harus minta surat keterangan dari lurah dulu. Baru bawa tu surat ke puskesmas. Kalau surat nikah di KUA. Selamat pagi, Tin deng Utu. Selamat pagi. Mau tanya kwa, ini peraturan pemerintah di Kota Manado untuk menjaga kendaraan masuk keluar, apakah ada batasan waktu sampai kapan? Iya. Dari Nela di Tingkulu. Batasan waktu. Batasan waktu apa? Waktu jam atau waktu pemeriksaan selamanya atau kapan begitu? Surat, surat. So kalau Kalau depe surat, kalau ngana memang kerja di Manado kong sesadiki apa, bilang dia nda usah, minta jo kasih keterangan bahwa kita kerja di sini, begitu saja. Selamat pagi, Tin deng Utu. Pagi. Kalau corona isolasi 14 hari, kang. Mau tanya kalau Carlota mau isolasi berapa lama? Selama-lamanya. Bagaimana jo pa ngana? Pagi, Tin, Utu, kalau cuma surat masuk keluar tidak menjamin orang akan terjangkit virus. Yang paling penting pemerintah kota dan provinsi bersinergi untuk secepatnya rapid test itu masyarakat yang ada di Kota Manado. Betul. Kan jumlahnya tidak banyak, hanya sekitar 600 jiwa. Jadi diperbanyak alat tes agar cepat memutuskan mata rantai COVID-19 di Manado. Cintai yang kita cintai. Oke, dari Max di Tuminting. Betul, Max. Cuma 600, masa le? Selamat pagi, Ba Ober. Cuma mau bilang so bagus tu program pemerintah kong, mar ini so tahap kedua ada yang belum pernah badapa biar dua biji bras. Dari Om Alex di Rembuk. Om Alex, masa Minahasa so dapa samua dong? Mungkin Om Alex dorang pikir masih mampu. Nah, ada tu bagitu, mar. Orang mampu sto. Iyo, jadi kalau apa, lia-lia akang, nah, Om Alex kata belum dapa. Lia akang ka sana, sapa tu kepala lingkungan di pa Om Alex pe tempat tinggal, lia akang ka sana, kasiang kasiang. Pagi, Tin deng Utu. Pagi. Cuma mau tanya, kalau torang yang kerja di Manado kong tinggal di Minahasa, apa perlu buat surat kewaspadaan? Soalnya syarat masuk Manado di Minahasa beda. Tolong informasi. Kita KTP Minahasa. Kalau KTP Minahasa nyanda no, cuma keterangan dari instansi atau dari kelurahan. Kecuali KTP luar. Iyo, luar Minahasa. Harus ada keterangan sehat. Apalagi torang kan zona merah. Iyo, begitu. Jadi begitu sto. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ini cuma mau tanya, kalau torang orang Bitung mo ke Manado harus pake surat jalan. Kong itu KTP so nyanda guna dang. Makase dari Pak Ewa di Bitung. Bukan nyanda guna, Tin. Itu tetap keterangan kwa itu. Tapi surat keterangan saja. Keterangan, iyo. Bahwa Anda kalau bekerja di Manado, oh, so ambil surat keterangan dari tempat kerja, begitu. Tuh. Ini untuk diperketat untuk Tadi SMS tara baca ya, ini kita alihkan ke WA. Selamat pagi tim Baober Pro 1. Selamat pagi. Mau tanya, kalau mau ke Tomohon dari Manado mau siapkan apa-apa saja untuk masuk Tomohon berhubung pengurusan pajak mobil, dari Markus di Winangun. Kalau Tomohon bagaimana? Harus ada surat sehat nda? Semua itu sehat, sehat, sehat. Oh, kalau surat sehat itu keterangan sekali tetap ada keterangan dari lurah. Pagi Ober, mau tanya dang, apa itu syarat-syarat melakukan perjalanan hanya berlaku untuk orang yang masuk Manado atau dengan orang yang keluar Manado? Kalau dia keluar Manado, ka Minahasa harus pakai surat kesehatan. Iyo. Surat keterangan sehat. Justru yang ke Minahasa lebih ketat. Ketat. Ka Manado te masih surat keterangan lurah dengan keterangan instansi. Iyo, masih lebih sedikit ringan. Mar ko maso Minahasa, so pake surat keterangan sehat. Menurut informasi ada surat kesehatan, keterangan sehat dari puskesmas. Iya. Jadi kalau nyanda ada surat itu, mohon maaf, Anda boleh balik kanan dan segera pergi kembali ke rumah Anda masing-masing. Selamat pagi, ini dengan Iksan dari Airmadidi. Cuma mau tanya, kalau saya dari Airmadidi terus mau ke Manado harus pakai surat sehat? Nyanda. Surat keterangan lurah. Surat keterangan saja. Atau surat keterangan dari instansi. Iya. Surat tugas. Bahwa Anda akan ke Manado. Shalom Tati deng Om Utu, salam sehat. Ibu Manei Mokupa, peraturan harus ada sanksi. Pemerintah harus bertindak tegas jika harus di tiap kelurahan portal, bukan cuma di pintu masuk kota. Terima kasih. Terima kasih, kalau torang tiap, bukan kelurahan le, kalau torang tiap jaga ada. Iyo, tiap lorong. Ada portal. Iyo, di Minahasa, di Minahasa Utara itu begitu. Umpama di pa torang jaga dua. Ada tiga lorong, tiga itu pake portal. Iyo. Samua, eh? Iyo. Sama deng di Sukur. Selamat pagi. Tanya Tin deng Om Utu dengan Pak Boy. Saya adalah driver ojol. Kalau so ada surat keterangan mitra dari Grab, apa kita musti minta lagi surat keterangan dari kelurahan? Tidak. So ada ketua dari Grab, dari online, so ada. Tetapi ingat, kalau ke Minahasa harus ada surat kesehatan lagi. Musti tambah lebih bagus, kasi lebih lengkap. Kalau cuma di Manado, sudah so cukup itu. Sudah cukup. Begitu. Selamat pagi Baober, Tin deng Utu. Salam sehat. Ini SMS-nya dari Jeffrey di Senduk. Cuma mau tanya, kita di Minahasa mau ke Manado, terus kita ada kartu kewaspadaan COVID-19. Apakah kita harus punya kartu sehat ketika masuk Manado? So ada kartu kewaspadaan, so nyanda, so kan, Tin. Itu sama deng kartu sehat to itu. Iyo, Tin, untuk kita dari Bolmut, Kecamatan Pinogaluman, sebenarnya kalau bagi kita itu masker pelindung penyakit, sedangkan baabu torang mo tutup hidung, apalagi virus corona. Jadi kalau tidak mo badengar itu aturan, kalau boleh kasi akang ganjaran pa dorang. Supaya dorang mo bertobat. Itu dia. Ada efek jera. Iyo. Selamat pagi. Baober, dari John Barga di Perumnas Bitung. Selamat pagi, Pak John. Manado adalah sentral di Sulut. Jadi apa yang dilakukan pemerintah Kota Manado adalah untuk memperkecil dan memutuskan COVID-19. Torang sebagai masyarakat luar Manado patuhi saja. Betul apa yang dikatakan Pak Ans, Pasar Girian padat dengan sedikit yang pakai masker. Oh, terima kasih. Ternyata betul Pak Hans bilang. Pasar Girian itu musti ada petugas-petugas musti kontrol itu. Masih ada lei, Tin, masih ada kesempatan. Tunggu, ya, yang jadi itu lebih bagus, itu lebih bagus kok tu pasar-pasar tu diperketat kok. Iya. Selamat pagi, Baober. Kalau dari Manado, KTP Minahasa, kong mo ke Minahasa harus ada surat kewaspadaan. Iyo, bagitu juga. Begitu, harus. Lebih bagus kalau nya lama kok mo urus itu, Tin. Iyo. Iyo, supaya orang nya ada, orang nya apa dang, nya mo, eh, mana surat ini, eh, bale ulang. Kan kalau so lengkap tu surat-surat, lebih aman juga tu orang di perjalanan. Itu tu. Supaya kok ini aman. Itu supaya torang bukang diperlambat katu, cuma supaya juga torang sehat begitu. Iya. Oke. Yuk. yang nda dapa baca SMS deng WA, mohon maaf karena waktu yang memisahkan kita. Betul. Jadi sekali lagi jangan lupa mau masuk Kota Manado harus bawa surat keterangan, keterangan dari instansi, baru keterangan, kalau nda ada instansi, keterangan dari hukum tua atau lurah. Maso Minahasa. Baru pakai masker. Jangan lupa, kendaraan harus 50% penumpang di dalam. Suhu tubuh. Ke Minahasa harus tambah dengan surat keterangan sehat. Jadi diukur suhu tubuh. Oke, jangan lupa pakai masker, jangan lupa jaga jarak, jangan lupa, torang harus rajin cuci tangan. Hidup yang sehat. Hidup yang sehat. Kita menuju Indonesia kehidupan tatanan baru. Sekian, mohon maaf kalau ada kata-kata yang salah. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.